Karlitang Chandra Sing Tisso alangli mahang kethek lake 961 Matijong achiklo niphai 31 arnisi alangli amahang theklong. 2021 Phaikuni achiklo niphai 26 arni Delhi rongsopi along se chelangbom ahutsi alangli chor, alangli sopo, alangli korte, aso osa, aso asu, amelien, a-ong nihu jengjati do-an aphan pamotekangsi bangso apirthe pen chomrong me chevoijuilo. Lasi Arnam akengri kedo kedam along pameji aphan ahirjume kehangpi mate an kepachorap asai pathikponlo. Lasi labangso arni donrap jirpo jirpi lapen jengjati do-an atum aphan ta malomso aphan nangchetongdun pen nelitum aphan ning nangpathedunpo pusi ning chethe-iklo. Kachopha atum lake Lokhimai Killingpi achar, Sangvai Teronpi asarpi, Malin Tissopi asopi akleng, Puru Terang aosa, Klarlin Tissopi asopi adakvam, Jengri Tisso asopo, Sertalin Tissopi asopi akibisi, Ratneswar Tisso aik akleng, Babuson Tisso abong, Narendra Tisso abong, Khoyasing Tisso abong, Sonasing Terang amehai, Sika Tissopi angjirpi. Adim lake Lorulangso near PWD Colony Diphu, arni lake 2021 Matijong achiklo niphai 1 arni lapen apor lake porphai 9 pen porphai 1 apor an.